Na hetuṃ sahetukaṃ dhammassa upanissayapaccayenā paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, apakatūpanissayo, kāyikasukhupanissayadhānantīti. Saṅgamittā kāyikaṃ dukkhaṃ ahetuṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissayadhānantīti. Saṅgamittā kāyikaṃ sukhaṃ senāsanaṃ satthāya paṭṭhānāya maggāha phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe na hetuṃ ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa. Vatthuna na hetuṃ ahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ sahetukassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe na hetuṃ sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dīpena cakkhunā rūpaṃ passati, dīpāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthupurejātaṃ vatthu na hetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Na hetuṃ sahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Pacchājātā na hetuṃ ahetukā khandhā, purejātassa imassa